Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi age laga episode iti continue kuribo hoi kene moi likhi kene ase. Hoile bi moi itia itu kobole mon thaka itu hoile toh, itia kunba laga comments itu moi olop itu reply kuri dibole mon hoi kene aji toh moi yate ahi kene ase. Moi bishi bhat bhal bia hoile bi moi reply na di kene ahishe. Hoile bi moi nijor ke bhabi bhabi kene kunba laga comments itu sai kene aha time te itu clarification dibo lage laga aro reply dibo lage laga dikhi jai. Hoile bi moikhan itu sob toh dibole napare. Moi itia dibole thaka itu hoile toh olop moina ja laga age laga ase. Moi poila para dikhi na thakishe. Hoile bi enakai thaki kene moi reply na di kene thakishe. Hoile bi moi aji toh itu laga olop moi reply dibo hoi kene ahi ase. Moi itia screen te dekhai dibo. Tai kineka likhi kene ase. Hoile bi tai laga nam itu toh moi disclose na kuribo. Tai laga account toh moi na dekhabo. Viewers khan, apuni khan ekbar itu sabi hoi kene moi itu dekhai ase screen te. Eneka likhi kene ase, "Who are you? Are you a true Naga? Did you ever pick up gun to fight for your nation? Sitting at home and say whatever you want, but one day, like you say, truth prevail." Eneka likhi kene ase. Itu dikhe time te ekdom moi asurit lagishe. Tai ki laga hisab para itu likhi kene ase? Tai laga mindset, tai ki bukhi kene itu likhi kene ase? Moi ekdom asurit lagishe. Itia likhia manu, jodi apuni moi laga video itu sai thakishe hoile, apuni moi laga kotha itu ekbar thik hunibi hoi kene moi itu koi ase. Aro first line te, "Who are you? Are you a true Naga?" Naga? Eneka koi kene ase. Moi tu LK Naga. Moi tu Naga manu ase by blood. Moi laga grandfather pura tu Naga ase. Moi etu ekta reply di ase. Aro second te, apuni ekbar bi bonduk loi kena Naga manu nimite fight kurishe na nai? Fight kurishe? Ena laga type question kuri ase. Hoi, hosa ase. Moi ekbar bi etu bonduk loi kena moikhan laga enemy khan logo etu tu fight kura nai. Moi etu tu agree ase. Hoile bi moi ekta etia kobole mon thaka, moi laga grandfather, moi laga dangor baba, etu khan tu nation nimite life sacrifice kuri kena aha manu ase. Moi laga dangor baba tu hoile tu 1969 te tai China jai kena tai wapas na aha hoise. Ite bi jinda ase na muri ase, murise najane. Tai khan rasta ja time te, rasta te he Indian Army khan logote larai kuri kena tai laga sathi khan toh sob surrender hoi jaise. Tai la sathi khan toh sob manu laga hath te, enemy khan logote, dusman khan logote hath te jai jaise. Hoile bi moi laga baba toh, moi laga dangor baba toh, tai ketia bi moi dusman laga hath te najabo hoina tai nijor dao loi kena jungle te pola jaise, ena koise. Tai laga guli, bonduk toh guli nahoise. Etu para tai etu bonduk philai di kena tai dao loi kena polaise koise. Ebar etu thik hunibi. Aro moi laga grandfather, tai Second World War te tai war kuri kena ahise, British sipahi kuri kena. Aro tai jiti kena aha piche te tai aru bi Nagarmi etu join kurishe. 1956 te federal government form kura etu sal te tai aru jaina join kurishe. Aru tai join kuri kuri kene jail te bi 1 sal buhishe. Aru tai laga life toh bishi bhag jungle te he gumai kene thaki kene ahishe. Tai toh, tai laga life toh pura army te he tai khotom kurishe. Moikhan etu dikhibo parishe. Tai hilibo pare tak toh Naga army kuri kene, Naga National Worker kuri kene tai thakishe. Hoile bi tai hilibole napara piche te, bura ho piche te, ei tai chare laga ekta ase. Tai ekdum mon di kene Naga nation nimite fight kuri kene tai aha manu ase. Jail te sal sal buhile bi surrender nahua laga. Tai eneka laga situation face kuri kena ahishe. Etu para moi etu laga comment etu kom para dishe. Moi tai logote ekta aru message dibole mon ase. Morom para ebar moi etia koa laga kissat etu thik bhabi sabi na. Hoi, moi toh ebar bi bonduk ulai kene Naga manu te fight kura nai. Hoile bi moi laga grandfather fight kurishe. Aru moi laga dangor baba tai laga life sacrifice kuri dishe. Tai laga life sacrifice kuri dia, tai laga time sacrifice kuri dia toh moi nimite he dishe, apuni nimite he dishe. Aru tai dia toh moi dia nishina ase. Kile mane moikhan khun ase, khun ekta ase. Yate kon bi etu comments dishe, ekbar etu thik bhabi sabi. Apuni toh, apuni bi bishi bar Naga manu nimite fight kurishe hola, moi toh najane. Apuni kon ase moi najane. Aru apuni enemy khan logote, real enemy khan logote khelishe na nai? Na Naga manu logote khelishe? Naga manu logote khelia toh hoile toh apuni laga enemy nahoi. Naga manu toh apuni laga dushman nahoi. Etu bujibo lagi ase. Hoile bi mighty nation laga army logote khelia toh dushman logote kheli ase, etu kobo pare. Hoile bi nijor nijor manu logote phat ho piche te nijor nijor manu logote khelia etu toh hoile toh dushman logote khelia etu kobole napare. Kile mane moikhan sob didi, bhai, kokai khan ase. Etu para kon manu etu comments dishe, ebar morom para deeply ebar etu bhabi sabi hoi kene moi etu tai logote message di ase. Moi laga grandfather toh hoile 2016 te tai mori jaise. Tai laga sal toh hoile toh 100 punchi kene tai mori jaise. Etu para tai laga life pura hilibo para tak toh tai national worker kurina ahishe. Moi laga dangor baba jinda ase na murishe, etia tak bi najane. Etia tak bi tai laga muria laga ami khan ritual etu khan laga moikhan kura nai. Ebar thik bhabi sabi na. Tai kuria toh moi kuria nishina ase. Etu nimite he moi Naga manu laga hosa toh kontu ase, moi tate piche khara kuri ase. Kile mane moi laga grandfather, moi laga dangor baba, tai khan hosa nimite sacrifice kurishe, life time sacrifice kurishe. Etu para moi etia tak bi tai khan laga footprint loi kene moi hosa logote moi khara kuri kene kontu hosa ase, moi tate khara kuri kene ja laga etu he ase. Moi kon laga faction etu bi support kuri na thaka moi etu bi nahoi. Hoile bi hosa toh kote ase, moi etu laga khara kuri kene ja ase. Etu comment ekta Aru bi moikhan etu sabole mon ase. Moi etia screen te dekhabo. Just like abnormal people. Opor wala ena likhi na ase. Aru niche tu hoile tu moikhan laga bosti te ekjon pagala nishina, ekjon pagala nishina ase. Ek din tu etu manu tu hosa te bi half brain ase hola. Eneka likhi kena ase. Moi etu dikhe time te ekdum hansi bole bi mon ekta side phale. Hoile bi ekta side phale sa time te ekdum asurit lagise. Moi ke pagala ase hola, eneka koa toh moi ekdum asurit lagise. Viewers khan, ebar thik bhabi sabi. Aru kon manu etu comments dise, apuni bi jodi moi laga kotha etu hunise hoile, apuni ebar morom para etu bhabi sabi hoi kene moi etu ekta koi ase. Hoi, moi toh manu nishina ekdum brilliant, clever ena manu toh nahoi. Hoile bi moi mentally challenge, mentally disorder etu manu toh nahoi. Isor morom para moi toh enaka laga, pagala koa laga etu nahoi de hoi kena moi etu ekta reply kuri ase. Moi toh ekta nationalist, ekta nijor laga nation morom kura manu ekta ase. Moi dusra jaga te ekta bi bhal ase moi etu kobo napare. Hoile bi moi nijor laga nation etu morom kura toh moi tate bhal ase, moi etu kobo pare. Apuni bi hobi, moi bi hobi. Kon manu nijor laga nation, nijor laga jati etu morom kure, etu manu khan ke toh bhal ase kobo lage. Etu manu khan ke pagala ase, etu nakobo lage naki? Moi etu ekta koi ase. Jodi pagala ase hoile, moi eneka mon di kene nation nimite kuntu hosa ase, aru nation eneka manu ekta kuribo lage, peace thakibo lage hoi kene koi kene jabo naki? Etu bi ekbar thik bhabi sabi na. Aru ekta moi commentators khan logote kobole mon thaka, kon kon laga YouTube channel te hobi, kon kon laga video te hobi, morom para comments dia time te manu laga mon chua laga, manu laga mon hurt kure laga, etu nadile bishi bhal hobo. Jodi apuni bia pale bi, eni chari dibi na. Aru kunba jaga te galti dikhise hoile, tate tai ke sikhai dibi na, clarification dibi na. Apuni laga tate hosa nohoi, tate thik nohoi hoi kena aru tate reply dibi na. Kunba manu toh hoile sob jaga te bi bhal koile bi bia koile bi comments toh bia di kene jai thaka moikhan etu bi dikhi ase. Hoile bi enaka nakurile bishi bhal hobo. Praise bi nakuribi. Hoile bi tai ke discourage kura etu bi nakuribi. Hoile bi kote galti thakise, tate clarification dile bishi bhal hobo. Moi tu etu he lagi ase. Moi ketiaba question kuri kena thaka time te moi comment dibi hoi kena moi etu bi request kure. Hoile bi bishi bhag tu moi ena nakure. Hoile bi kunba jaga te question olai jai. Etu jaga te viewers khan, apuni khan etu comments dibi thik ase na nai? Moi enaka ketiaba koi diye. Etu para morom para, my dear Naga brothers and sisters khan, aru comments dia jaga te apuni bi ekta apuni laga dimag cholai kene likhile bishi bhal hobo. Enaka likhile kinaka hobo? Manu ke hurt kuribo na ki na nakuribo, etu bhabi kene dile etu bishi bhal hobo. Moi laga video te comments bishi bia bia bishi ahe, moi dikhi paise. Hoilebi sob etu khan reply di thakile etu kinaka kuribo? Etu para moi nadiye, hoilebi kunba jaga te dibo lagia laga etu khan di kena ahishe. Ete bi bishi ase. Moi khan piche te bi kunba aru discuss kuribo comments khan. Aji toh yate para moi charibo. Aru last te moi koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. Moi etu koi kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland. Good nalim.